Greater Tipraland, Tipraland sanmung. Phiya ba manob jib thangna bagwi aroni bisingo Tipraland maya sani swkang chwng chanani bebosta, nwngnani bebosta develop bo nango. O develop wngthung hinwi no, je without modification sara 120 jona no sebok lang. Enquiry wngnai omo, properly through process de khlaijak kha, khlaijak ya. Khlaijak kha hwnkhe to abo continue wngnai, otherwise je ain tongo, aino tama khlai kha hwnkhe chanai, abo ain. Hapangni khachuk rangchakni takhuk bai bukhuk song, chini khoroksa Tripura hasteni khachuksa mungnang sajla. Chwng jora thogini nukmani bono bini je post chwng sai mano. Yagulo rangchak ha bubagrani yak rombwi Tipra Mothani bodolo bataiwi lukurok bai borokni khorangno tubui Council bobono boni kwdwkma bisingni birman bikhata bwkhnai chengkhro rabmani koktwmano sawi borokni bagwi solution yakheba thinang jora borokni kaham thinangni lamano phunuk khitun hwnwi bini amchaini lukurok bono bo khorang swnamwi rohorjak. Sir, chwng jora kwdwkma nukha, jotono sao, ang se mwthangnai, ang se charinai, ang se yoksama rinai. Thwrwng hapharni bodolni kokthai obo, phiyaba 75 bosor, 80 bosor gana wngkha, tabukbo yoksama maya. Nini amchaini, yakheba nini constituency ni lukurok borokni khorang wngwi nono aswk khamlai rohorkha. Bobo hai bwswk samung tangwi mano sir tabukni je o bodolo? Chini dopha, chini jati je yoksanani muchukmani, abo sudu 21 Maharani Chelagangni borok ya, sara Tripura rajyoni, even Tripura rajyoni baire chini Tiprasa jara tongnairok, omo jotoni imang, jotoni muchukmung, jotoni yoksanani muchukmani se. Aro bisingo chwng khakjagwi tongwi, politically chwng divided wngwi, bwsa bwsa rajnoitik dol, regional party khlaiwi muchukma to muchugo joto chini dophano yoksa rwnani bagwi. Kintu ang buchimani, ang jeta sana naimani hwnkhe chwng khakjagwi, bakjagwi, bwsa bwsa tukra tukra wngwi tongkha hwnkhe chwng muchukmano chwng kono din fulfill khlai maya. Haini bagwi tini chini habugra Maharaja His Highness Pradyut Bikram Kishore Manikya je khorang tisa phaikha, je thansa si mang sinai thansa. Thansa wngyagwi chini kuno chini uddhar kwrwi. Thansa wngkhe se bo se chini yoksamani lama. Thansa wngwi se chwng ma thangsinai. Thansa wngkhe se chwng chini ostitto chwng mannai, chwng chini odhikar mannai. Hani bagwi goto ADC election o thansani khorang khwnagwi joto Tiprasarok chini hoda, chini dopharok vote rilaikha. Out of 28 seats, 24 seats chini thansa, Maharajani thansano vote rwwi pass khlaikha. Tabuk chwng chini je samung, chini borokni je yoksani muchukmani, je hani chani muchukmani no chwng joto miligwi, joto luku bai, hoda bai kok salai chwng bono fulfill khlainani bagwi chwng saktharnai. Borok mona, kisisa ma khursanai o kokthaino, thanai bisiba ADC hapang tongphuru. Chini o Tipra Mothani je adong adong je kuchuk beremni je aswk khamlai aswk tongnai bisingtwi no bubagrani bisingtwi Greater Tipraland, Tipraland sanmung. Phiyaba manob jib thangna bagwi aroni bisingo Tipraland maya sani swkang chwng chanani bebosta, nwngnani bebosta develop bo nango. O develop wngthung hinwi no, je without modification sara 120 jona no sebok tlangkha ADC government. Nwngbo o jorao nini post o tongkhna hapango. Tongya abo. O kwrwi kha da. Kaisa borok mwnang, nwng jehetu khoroksa senior, Tripura hasteni mung gwnang sajla. Nono no naharwi lukurok kwbangma vote ri taklai jebabe khamlai rikha norokno, norok aswk kul pailiya. Obo bobo hai knowledge to tongkhe se kubui da without nini notification sara, without advertisement sara abono khlaijak. Without advertisement ba notification, mane sara omo niyok prokriya wngkha hi khnakha. Kintu bono to joto bai salaimani pore, Maharaja bai salaimani pore, tabuk apatoto bono sthogit narwkjak kha. Hwnkhe omono tabuk properly enquiry wngnai, omo, properly through process de khlaijak kha, khlaijak ya. Khlaijak kha hwnkhe to abo continue wngnai, otherwise je ain tongo, aino tama khlai kha hwnkhe chanai, abo ain ni motei no abo chwng khlainai, khlaijaknai abo. Paithak swngmung sir, nini rangchakni jorano bisi naharliya. Nini amchaini lukurokno je nono aswk khamlainai, nono bobo hai koktwma kwcharna muchung, bobo hai kok kwcharna muchung? ani amchaini je voters rok, je lukurok, borok to asagwi, bishes khlai chini Tipra Motha je leaders Maharajano, Maharajani digi nahagwi vote rikha, pairokha. Borokni je muchungmung, bishes khlaiwi development jeta khlaijaknai tongmani, bono bo chwng khlainai. Hwnkhe chini je constitutional rights hinmani, land rights, cultural rights, language rights, educational rights, omono chwng definitely je mansak chwng fulfill khlainai. Omo chini swmai, omo chini swmai, chini, we are committed for that. Thank you. Nini rangchakni jorano rima bagwi sir Swrangchati no habano belai hambai nono. Thank you. Habani khachuksong Tiprasani bisingo khoroksa chini athukiri, Tripura hasteni mungkha sir CK Jamatia. Bini kutui chwng Selfie de nanai, selfie nanai. Ha? Selfie. Selfie, selfie. Thank you. Aro tongkha khe tai paimung tongla.